بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсазасан кӀал биххизе гьарулел жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жиндир магӀданалдасан гъос гъоб хӀацӀу къурчӀанайин абураб жоялдасан гъоркьа бахъанин абун, гъос гъоб хӀацӀу кӀалдиса къватӀибги бачӀун мацӀал тӀад гореб, сивакалда бугониги, кӀвайтӀалъул загьиралда тӀаде бугониги, гъобасан гъос гъоб цӀидусалъ кӀалдибеги буссинабун мацӀалдалъун, цинги гъоб хӀацӀу къурчӀанани, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабулин абун, яги гъос сивак, яги кун жиндир хӀацӀуялдалъун, яги хедалъун биччизе гьабунанани, цинги гъос гъоб сивак яги кун жиндир кӀалдибе буссинабунани, гъолда тӀадги букӀун бугеб хӀалалъ реччел, жиб гъолдаса батӀалъун бачӀунеб, цинги гъос гъоб къурчӀанани гьагъаб реччел, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабулин абун, амма батӀалъун бачӀунареб реччел гъолда тӀад батанани, гьелъ зарал гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана кӀал ккурав чиясул цабзазда гьоркьоб хутӀун батанани тӀагӀам, цинги гъоб гъосул хӀацӀуялъ жиндирго тӀабигӀаталдалъун кӀал ккурав чияс къасд гьабун гореб, тӀабигӀаталдалъун гьодориялда жанибе хӀацӀуялъ бачун ананани, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабуларин абун, дов гӀажизлъун вукӀун ватанани, жинца гъоб хӀацӀуялдаса гъоб тӀагӀам цабзазда гьоркьоб бугеб батӀа гьабиялдасаги, къватӀибе туялдасаги, гъос гьардихъ цаби рикӀкӀичӀогон тананигицин, гъосул кӀал гьелъ биххизе гьабуларин абун. Кинигийин абун нехеца цӀалана кӀал кквезехъин вугев чиясе сардихъ цаби рикӀкӀизе хирияб бугин абун радакь вахъун хадусан. Гьединго нехеца цӀалана гъов гӀажизлъун вукӀун ватичӀонанани кӀал ккурав чи, жинца гъоб цабзазда гьоркьоб бугеб тӀагӀам хӀацӀуялдаса батӀаги абун къватӀибе туялдаса, яги гъос гъоб къурчӀанани, жинца къасд гьабун, гьелъ гьесул чӀванкъотӀун кӀал биххизе гьабулин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, гӀалимзабазул цояс абунин абун, кӀал чуризе тӀадаб бугин абураб рагӀи, тадихъ кванараб жоялдасан чуричӀонани гьесул гьелъ кӀал биххизе гьабулин абураб жо, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас гьеб рагӀи нахъе чӀванин абун, гьединан чуризе тӀадаб гьечӀин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يفطر بسبق ماء جوف مغتسل عن نحو جنابة كحيض ونفاس». Гьединго кӀал ккурав чиясул кӀал биххизе гьабуларила хин цебеккеялдалъун, ай хьачӀогон хин гьодориялде жанибе иналдалъун чордела вугев чиясул, жив чордела вукӀун ватанани, черх чури биххиялда рехиялдаса черх чури биххи тӀаса борхизе абун, хӀайизалдасан чордей букӀа яги нифасалдасан чордей букӀа, гьединан тӀадаб чордеялдалъун чорделаго кӀал ккурав чи, гъосул гьодориялде жанибе хин ананани хьачӀогун, гьесул кӀал биххизе гьабуларила, إذا كان الاغتسال بلا انغماس في الماء. Кида гъов тӀадаб чордеялъ чордела вугев чиясул хьачӀогун гьодориялде жанибе хин ананани гъосул кӀал биххизе гьабуларебин абунани, гъов жив чордела ватанани, хехь жанив жив вукъичӀогун, хехь жанив вукъанани, хьачӀогун ананиги, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабулин абун, Аллагьас хъван батанани, цо дагьа нахъа нехее бачӀина. فلو غسل أذنيه في الجنابة فسبق الماء من إحداهما لجوفه لم يفطر. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, тӀадаб черх чури чурулаго, гьев чияс жинца жиндирго кӀиябго гӀин чурананани, гъоб тӀадаб черх чурулаго, цинги хьачӀогун цебе кканани, анани, гъосул гьодориялде жанибе кӀиябго гӀиналъул цояб гӀиналдасан яги кӀиябго гӀиналдасан гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабуларила. ТӀадаб черх чурулаго хьачӀогун гӀиналде жанибе дир хин ананани, гьелъ дир кӀал биххизе гьабуларила, амма вукъун чордела дун гьечӀонанани. وإن أمكنه إمالة رأسه أو الغسل قبل الفجر. Гъов тӀадаб черх чурулев чиясул хьачӀогун гьодориялде жанибе, гӀиналде жанибе хин ананани, нехеца абуна, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабуларин абун. Гъосул кӀал биххизе гьабуларила гъодинан хьачӀогун гӀинал жанибе хин иналдалъун, гъосие рес букӀун батананигицин, жинца жиндир бетӀер гӀодобе гьетӀизабизе, гӀинал жанибе хин инардухъан, бетӀер гӀодобе гьетӀизабизе гъосие рес букӀананигицин, хьачӀогун гӀиналда жанибе хин анани гъоб тӀадаб черх чурулев чиясул, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабуларила, яги гъосие рес букӀун батананигицин, рогьел баккилалда цеве жив чордезе. Гъодинан гъос черх чуризе рес букӀун батананигицин, рогьел баккилалда цебе, гъов чордечӀогун рогьел баккун хадусан чордолаго, фаризаяб черх чурулаго гъосул хьачӀогун гӀиналде жанибе хин ананани, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабуларила, жив вукъун чордела вукӀун ватичӀонанани. كما إذا سبق الماء إلى الداخل للمبالغة في غسل الفم المتنجس لوجوبهما. Гъо кӀал ккурав чиясул кӀал биххизе гьабулареб гӀадинан хин жанибе иналдалъун хьачӀогун, гъос рагӀа-ракьанде щвей гьабиялъе гӀоло жинца нажас хьараб кӀал чурулаго, дир кӀал нажас хьун букӀана, нажасаб жо кӀалдибе ана дир. Дида гъоб нажас хьараб кӀал чуризе тӀадаб букӀунебхидал, гъоб нажас хьараб кӀал чурулаго, рагӀа-ракьанде щвей гьабулаго, хьачӀогун дир гьодориялде жанибе чохьонибе хин ананани, гьелъ дир кӀал биххизе гьабулареб гӀадинан, гьединго гъоб фаризаяб черх чурулаго хьачӀогун гьодориялде жанибе хин ананани, гьелъги кӀал биххизе гьабуларила, щегорехи, гьеб кӀиябго тӀадаб жо букӀиналъе гӀоло, шаргӀалъ гьабейин амру гьабураб жо букӀиналъе гӀоло, нажас хьараб кӀал чурейин абун шаргӀалъ амру гьабун бугила. Гьединго фаризаяб черх чурейинги шаргӀалъ амру гьабураб бугила. Гьелъие гӀоло хьачӀогун гъоб нажас хьараб кӀал чурулев вугев чиясул чохьониб жанибе хин ананани гъос рагӀа-ракьанде щвей гьабиялъе гӀоло, яги фаризаяб черх чурулев вугев чиясул хьачӀого гьодориялде жанибе хин ананани, гьелъги гьесул кӀал биххизе гьабуларила. بخلاف ما إذا اغتسل منغمسا فسبق الماء إلى باطن الأذن أو الأنف فإنه يفطر. Гьеб чордеялъул гӀаксалдейила, фаризаяб черх чурулеб бугонани дица, вукъизеги вукъун, цинги хин ананани, цебе ккананани, гӀиндузул батӀиналде жанибе, гӀиналде жанибе ананани каратӀалдасан, яги мегӀералде жанибе ананани, гьеб мехалъ гьесул кӀал биххизе гьабулела хьачӀогун анананигицин, вукъун дун фаризаяб черх чурулаго, хьачӀогун дир гӀиналъул батӀиналде жанибе яги мегӀералъул батӀиналде жанибе хин ананани, гьелъ дир кӀал биххизе гьабулела. ولو في الغسل الواجب لكراهة الانغماس. Гъоб черх чури тӀадаб черх чуриялъулъ бугонигицин, тӀадаб черх чурулаго, гӀиналъул батӀиналде яги мегӀералъул батӀиналде жанибе дир хьачӀогун хин ананани, тӀадаб черх чурула бугонигицин, гьелъ дир кӀал биххизе гьабулела, щегорехи кӀал ккурав чиясе карагьатаб букӀиналъе гӀоло жив хехь вукъизе. كسبق ماء المضمضة بالمبالغة إلى الجوف مع تذكره للصوم وعلمه بعدم مشروعيتها. Гъоб каки чурулаго кӀалдибе яги мегӀералде жанибе хин босулаго, хьачӀогун гъосул гьодориялде жанибе хин цебе ккананани, ананани, рагӀа-ракьанде щвей гъос гьабулаго. Гъоб кӀалдиб бехьин босулаго, гъос рагӀа-ракьанде щун босулаго, гъосул ананани гъоб гьодориялда жаниб бехьин хьачӀогун, гъосда ракӀалде щвегун цадахъ жив кӀал ккурав чи вукӀин. Гьесда лъайгун цадахъги гъоб шаргӀалъ жиб бихьизабун гьечӀеб букӀин, шаргӀалъ гъосие кӀал ккурав чиясе бихьизабун гьечӀо кӀалдиб бехьин босулаго, каки чурулаго яги мегӀералде жаниб бехьин босулаго, жинца рагӀа-ракьанде щвей гьабун гъоб босизе. Гъос гъодинан лъалеб букӀингун цадахъ, гьединго кӀал ккун вукӀин ракӀалде щун букӀингун цадахъ, рагӀа-ракьанде щун гъоб кӀалдиб бехьин босанани, яги мегӀералда жаниб бехьин босанани каки чурулев чияс, цинги хьачӀогун ананани гъосул гьодориялде жаниб бехьин, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабулила. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, рагӀа-ракьанде щвей гьабичӀогун гъос кӀалдиб бехьин босанани яги мегӀералда жаниб бехьин босананани, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабуларила, жибго цо шартӀ букӀиналъул шартӀалдалъун, гъоб кӀалдиб бехьин босеги, мегӀералда бехьин босеги, жиб букӀине кколела шаргӀалъ гьабизе бихьизабураблъун. Амма шаргӀалъ гьабизе бихьизабураб гьечӀеб букӀингун цадахъ гъос кӀалдибе яги мегӀерал жаниб бехьин босанани, рагӀа-ракьанде щвей гьабичӀонанигицин хьачӀогун ананани, гъосул гьелъ кӀал биххизабулела. Мисалалъе босун, гьогьомизе абун, цӀорезе абун гъос кӀалдиб бехьин босанани, хьачӀогун гъосул гьодориялде жанибе рагӀа-ракьанде щвей гьабичӀонигицин, гьесул гьелъ кӀал биххизабулел. Яги гъос гъоб кӀалдиб бехьин босеги, мегӀералде жаниб бехьин босеги, рагӀа-ракьан щвей гьабичӀонигицин, ункъабил нухалъ босулеб бугонани, гьеб мехалъги гъосул кӀал биххизабулела хьачӀогун гъосул гъоб гьодориялде жаниб бехьин ананани. بخلافه بلا مبالغة. Нехеца абухъего, рагӀа-ракьанде щвей гьабичӀогун, каки чурулев чияс кӀалдибе яги мегӀерал жаниб бехьин босанани, гьеб мехалъ хьачӀогун ананани, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабуларила, рагӀа-ракьанде щвей гьабулеб жинца гьечӀонанани. وخرج بقولي عن نحو جنابة الغسل المسنون وغسل التبرد. Нехеца абуна, тӀадаб черх чуриялда рехьараб, ай черх чури биххиялдаса чордолев вугонани тӀадаб, гьеб мехалъ чордолаго вукъичӀогун, гъосул хьачӀогун гьодориялде жаниб бехьин ананани, гьелъ гьесул кӀал биххизе гьабуларин абун. Гьанже гьеб тӀадаб черх чуриялда рехьаралдаса гъоркьа бахъанила сунатаб черх чури. Сунатаб черх чурулаго хьачӀогун гьодориялда жанибе кӀал ккурав чиясул хьин ананани, гьелъ гьесул кӀал биххизабулела. Гьединго гьогьомизе абун, цӀорезе абун чи чордолев вугонани, гьебги гъоркьа бахъанила тӀадаб черх чуриялдаса. فيفطر بسبق ماء فيه ولو بلا انغماس. Цинги йила, гьеб сунатаб черх чурулаго букӀа, яги гьогьомизе абун черх чурулаго букӀа, гьеб черх чуриялъулъ хьачӀогун кӀал ккурав чиясул хьин цебе ккананани, гьодориялда жанибе ананани, вукъичӀогун бугонигицин, гьелъ гьесул кӀал биххизабулела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кӀал ккураб мехалъ кӀал биххизе гьарулел жаласа цӀуни гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.